welcome back to my channel. Balik lagi di channel aku. Jadi hari ini aku mau buat mukbang ya. Maaf cuma kelihatan kepala doang, biar kelihatan ini. Jadi aku mau buat mukbang ayam ricis ya, yang fire chicken. Ini yang level 2 aja biar aku mukbangnya nikmat. So, kita mulai aja langsung. So, ini dia ya, ayam ricisnya fire wings. Ayam ricis yang fire chicken ya. Ini ada 6. Ini ada saus kejunya. Lihat nih. So, kita mulai aja langsung mukbangnya, karena ini pasti bakal enak banget. Oke, kita mulai dari yang paha aja dulu ya. Nih. Oke. First, ini ayam yang pertama ya. Duh, by the way, ini ayamnya ricis emang enak banget. Kalau kalian mau makan nikmat itu, mendingan pesen yang level 1 atau level 2. Tapi kalau kalian pengen yang nge-challenge diri kalian bisa pesen yang dari level 3 sampai 5. Enak banget. Aku paling suka sama bumbunya ricis, karena dia enak gitu, saus barbeque-nya. Satu ayam udah habis ya. Lanjut sama ayam yang kedua. Ini ya, tangan saus keju. Mantap banget sih. Cheers. Aduh, enaknya. Ayam kedua habis ya. Oke, ini ada yang dada. Jadi ini tuh pedasnya nikmat gitu loh kalau kalian pesen yang level 1 atau level 2. Makannya enak gitu.
Hmm. Hmm. Saus kejunya juga enak banget ya. Wow. Tapi aku lebih suka yang paha ya daripada dada. Nanti dagingnya lebih lembut gitu. Dan kulitnya juga lebih banyak. Dan bumbunya lebih meresap juga kalau yang paha. Karena dada ini dagingnya tebal, jadi bumbunya nggak terlalu meresap gitu. Tapi so far tetap enak ya. So ayam yang ketiga udah habis. So jadi kayaknya aku nggak habis sih, cuma habis 3 aja. Karena mungkin kalau aku pesan semuanya paha aku bisa habis 4 ya. Jadi aku udah makan tadi dua paha dan 1 dada. Mungkin karena habis makan dadanya tuh aku jadi agak enak gitu loh, karena dagingnya tebal banget sumpah. Kalau yang paha kan dia dagingnya dikit terus lembut gitu. Terus enak juga, bumbunya lebih meresap. So, terima kasih kalian udah selalu nonton channel aku, dan kalian juga selalu ngasih aku like-nya juga. Dan jangan lupa kalian komen juga di bawah gimana menurut kalian mukbang aku kali ini. Dan aku mukbang selalu nggak habis sih ya emang, tapi aku enjoy gitu makannya. Dan jangan lupa kalian subscribe juga channel aku, jangan lupa subscribe dan juga tap tombol lonceng biar kalian dapat notif dari aku juga. So, thank you for watching, see you next video, semoga kalian suka.